Otbe siti gude bata mahamu songot aka anak na hina holongan jala pakengon hamu maka holongoni songon Kristusi na maka holongi hamu jala dilio do diri na humokop hita kebesilua jala pelian bain uap na khusus tude bata alai pagmainanon dot welcome di hakorangon go di pangahudion unang matagori hamu ay songoni do ditama di akan abadia songoni nasasi haila honoton hata barang si do pagait-gaiton naso patut alai mauliate mayan do honon ay boto jala ingot hamu ma angkori harajan di Kristus do hode bata dang adong sitianon ni pagmainanan manang paghodar manang pagohanahut ay sioloi naso de bata doi unang ulo hamu pauto ni hata-hata na rumar ay alani akaido mangonay rimas ni bata tuaka anak naso mangoloy ibahini unang mahamu kabedong ngan sato hak nasida ay naholong do hamu na joro ay tiyo do angko nuaing di bagasan Tuhani napakange mahamu songot aka anak hati ron ay nasa basaw do ate gogan do nasitongan ido kagoy ni natiyuri takasiamu ma anang dia lomo ni rohani Tuhani unang ma sao hamu tuaka ulaon haholomon nasoada pagbuena pisangi hamu akai tagonan ay gagi manaringoti na niulan nasida di nabuni gari hailaundo ay gari patag do isaluhut na tinuruan di natiuri ay nasa naong di papatag tiurumai di bahini din naro taksungkul maho na tagpodom jala hehema siat akan hamate gabi sodangan ni Kristus maho atong manat mahamu mamiri manakasi pagulaon muna songot akan namaroha unang masongot akan nahurang koha paghasiang hamu matiki ayagi hasusaan do nuaing dibaheni unang magabe mauto hamu aliatusi hamu manang dia lomo ni rohani Tuhani unang mabuk hamu bahino ni angguk ay hamagondo di bagasani ay goton di mahamu hataon hamu sama hamu akan de pesalmen akan de puji-pujian do ende paktondion ende hon cara puji hamu Tuhani di bagasan ko hamu na manok tong mahamu madok mauliate siala saluhutna tu de bata ama di bagasan goang ni Tuhata Yesus Kristus masioloan mahamu sian biar di rohamuna mida Kristus dioloi aka pagopuan mabawa nabe songon pangoloi di Tuhan ay bawaido ulu ni pagdihutana songon Kristus ulu ni huriyai si pangolu dagido ibana alai songon pangoloyon di huria ni Kristusi songoni maka pagopuan magadopon bawa nabe di nasaluhutna hamu aka bawa haholongi hamu pagdihutamu nabe songon Kristus na maka holongi huriyai cara dilion tu dirina humokopsa asa dipagbadiai dong iasi maghite nama didion aik di bagasan hatai jala sangap do dipadiri di ibana huriyai somaglidang somaghaliking manang maghawanga dia pe asabadia tahe jala so hasurahan songoni do patut haholongan ni akabawa pagdihutana be songon daging na sadiri na makaholongi pagdihutana dirina do hinaholongan na disi dangdung dihoso mi jolma dagingna di pagmudu-mudu do jala di painu-inu songon pabaen ni Kristus tu huyai ay ruas ni daging do hita alani tadikonon ni halak do amana do hot inana mangakupi dongan saripena jala sada daging do nasida naduai tung nabarga do haho mionon alai tu Kristus do tu huyai huhonaon alai
Sadok gadup hamu masih haholongi pak di utana be songon dirina alai di habiari para puani mabawana.